Yo no la miro ya. Lo guardaron ustedes, ¿no? Yo no. Papá, ya la encontró. Mi mamá la tenía escondida. ¿La puede limpiar? La polla. La polla está quemando la pata. Hoy de polla. Flor de pollo. El niño polla. Ahí la tiene mamá. Mi mamá la tenía escondida. No, ahí estaba debajo de allá del colchón. Ah, porque no me la tenía escondida, ¿ah? Ajá. Mira quién te... ¿Quién niña iba dejando acá? No, ahí no te quedabas en la tienda acá. Ah, ahí para qué. Pero es animal libre en la noche. El fútbol de gente, la fe. Me va a regalar un poco. Angelona, lona, mamá. Ahí está Tarito.